Enw'r cyfansoddwr nesaf ydy Ludovico Grossi, ond fel yn achos rhai eraill o gyfansoddwyr Eidalaidd yr unfed ganrif ar 15, mae o'n cael ei adnabod wrth enw'r dre lle ganed o, sef Viadana. Mynach oedd o, yn gyfrifol am gerddoriaeth nifer o eglwysi cadeiriol. A theitl y darn yma o eiddo ydy O Sacrum Convivium, wele gysegredig wledd.